Picture Domhnach team, number 1, territory replaces covered by Cluiche.
Sean ceann son imethe bhí si ard ach fóríl an son deise le cailtan son ag Ard Mhacha agus fan an scór mar bhí Cluiin ag Ard Mhacha Cluiin ag dúna gáil Ceannais ag na fórna seo Míchéal ag cluiche Ceannais seola agus go dtí se an dad i réic idir na fórna seún dúna gáil. Ina saoire ceart an so i Cluiche agus seilah bailethe pas tu go leistigh briste sús an son obair bhá déanta Caroline O'Hanlon for si Cluiin man níos luthe do Ard Mhacha agus seoún a ríistid deisianis ag Sarah quickly. Ibristeach gus nastic siúd agus Ard Mhacha is a techt bout bháin eile. Ceann son ina seilah ag Aoife Mackay pas tu goisteach gus nasdach ag a deire an réiteoir árá gur buile Sarah agus kick Sarah isteach a bheith ann é sin i bhábhar Ard Mhacha tairngthe siar an son a bhí Kelly Mallon cím do ríiste sin seilah an son ach ag a deire lábh teachta seach a míad lechatar an réiteoir agus fear an dún atá gceannas an Tráchtaire na Eddie Cuthbert. Ceithre Cluiin ag Ard Mhacha, trí Cluiin ag dúna ngáil agus an tame gemacht in san chéad le deisianis ag Kelly Mallon agus an kick Sarah seo an líne méidir agus lu das ballhisteach a gcónaí an tá glúnós Tráchtaire. An ceann le teacht ó Mallon. Ilín géir go maith ach tá sí seanna cleacht an ceann son choristeach an mhuireadal díirt an bhrat bán agus kick Sarah machchan son ag Kelly Mallon. Fear spár Ard Mhacha hínta machchan son a ríist. Beisiad sásta a bheith nuachtar dar nó bhí ard bhliain go deo im líana chu go dtí seo craobh na stratha rang a héon tu go lothad an gidú riamh agus an lábh an nuachtar i gcuine círí in san ceann áirithe sin na Páirc an Croch ag dúna ngáil inis ag bris amach agus an ceann san na teachtamach chomh fada le Amy Peil Carr seilah bailithe mar cholútar an son tá Grace Ferguson Peil Carr dul isteach ag a deire tá sí sásta an Cluiin a hógant dígras san immert an son ag Amy Peil Carr scór maith ag dúna ngáil. Sin dul scór scór an so in Cluiche agus a ríist an kick amach mar sin tócha ag Ard Mhacha cúigan ag a cethir gcónaí an so. Dachar dúla a bhaint den immer seilah an son ag Aoife Mackay. Ag fécintar na rana tá ag Ard Mhacha ar nó tamil fada ón Tighearnach an 7 lá de Eibreán bin cluiche Ceannais na stratha agus feitheamh golóir le déanamh ó chuine le seilah trasadíon taobh so Emily Drews le seilah inis agus rana well dul siar go deir tá dúna ngáil treis titim siar go mór inis chun an cosanta dhéanamh agus Caroline O'Hanlon pas cliste isteach sa lár. Oscailtí inis beidir Ard Mhacha agus deis scór gearseach an son tá Emily Drews an pas tu go siar an son agus ag a deire an ceann son gá hard agus ag a deire fóríl ceann eile mithir stré an son ag Niamh Henderson agus ag Ard Mhacha ach bhí seans cimidir an son pastíon lán tosaí in áirde a chuig an ceann son ach ag a deire an sa Páirc Naomh Tighearnach a Cluiche fóríl an scóric fannach mar a bhí. Cúigan ag a cethir agus sin dul isteach san nóbadí dearnach a lábh an áirde an son gan éon cheist agus bheith an kick Sarah sin amach ag dúna ngáil. Ceann san mithe siar dar nó bhí ard cluiche going an tachtain secata cluiche Ceannais na bhairtán caiidán dúr chomá gan éon échar idir na fórna an seo cluiche Ceannais Peil na man i gcóige ála gábhíle agus a bheith cethir dar nó tá na cluiche eile ar fad críochnathe Círí an nuachtar go go múna é an galamh an tachtain secata gonacht agus átha clia i gcóige lein deis ag dúna ngáil inis agus brú ar Ard Mhacha an ceann son well tá imar thór gúna ngáil sínta an son sin i Amy Peil Carr agus is tóg an planetá ag dúna ngáil go leor seilah a thart siúil bhí beirt ag iarraí is stop an son ach ag a deire tairngthe siar agus deis ag dúna ngáil cuasaí chorramú. Is sin ceann sa fáca fé Susan White tá rá Cluiin lua aimse ceann sa ag Cluiche agus an kick Sarah seo beidir an deis is fosa go dtí seo Tráchtaire. Ina saoire ceart ard lá an sa Cluiche agus deisianis ag Susan White na fórna seo a chorramú. Teachta isteach an ceann son ard agus Haran trasnán an son ag Susan White an tríú Cluiin a cisiúd agus cílíonn se sin golamid chorram cúig Cluiin an taobh. Scór maith ríist kick amach mar tóg ag Ard Mhacha tá Spórt an son acu lús an gan éon ceist ibh raig gus nas an son ag Aoife Mackay. Mackay inis agus seilah ag Ard Mhacha Sarah quickly an tam sa Cowardí agus caiisiú dul ar Naisty Mackay. Sa láirnis tá Caroline O'Hanlon. Teacht chun tosaigh bout bháin eile.
Na fórna chom cúi cúlín an taobh. Bhí mar ag súil go mbeadh ard caithfinn tatra ach bhí ard bhacha teachtasteach mar rán an údar a chun an ceart a thart do gún nGall tá sé tart cléthe má dómhan sa tránó na praban líróid ag deire I bhábhar ard bhacha agus quiglí siar a hain si siú deis an son ag láran me canfuil agus ag deire an buntáiste á tart an réitóir an lámh an ard an son ag fear an dún Eddie Cuthbert agus slíisteach inis atá ag tastáil ó ard bhacha teach an tosaigh an son Grace Ferguson Fel ag deire ar neistí Amy Macken cúlíní maithe ag tús na himmarthe ag Macken tá sí contúirteach é nuair bhíon se leh ach dechar inis ag ard bhacha slí tríd an son agus dúna nGall le cosan go maith. Se chun Caroline O'Hanlon agus ard bhacha inis ag lurg inspirát slí síos tríd Dervla Coleman ach ag deire tá dúna nGall treis chalí Míchéal an son agus bhí se leh ag Dervla Coleman ach ag deire go míad lethach bhuineach an fellúthaí agus cílíonn se sin go méid kick séir nó le ritar chun ag chafisteach. Slán go méid an kick séir seo bheith an kick séir ag ard bhacha agus ag Amy Macken trí cúlín gotí seo in san cléthacha agus deiseanis ard bhacha chur cúlín chun na maithasa boutáin eile. Sin ar cóscóir cúig cúlín an taobh deis ag Macken leis a gotóg an ceantan na dolisteach ach ag deire róg ard agus a seachtí lámh a cléir friail Cúlbar a gún nGall le teachtamach faoi se bheith sin dómh agus be siad lán sásta dar nó go leor imirthirí gan a bheith ar fáil am líana tá mé cuiineh ar leití Karen Guthrie agus Emer Gallagher Niamh Haggerty ach na hógánig tá meascán má idir óige agus taithí ar iar na gún nGall am líana agus é sin le feiscint in san clégadí seo se le bh gcónaí ag na conlaigh. Siar a rainn siad leis a ceann árthasá an chéad le teacht concríocha cóngracha tá na fórna cúi cúlín an taobh agus ag deire teacht amach an son tá Evelyn McGinley. Dúna nGall inis le muí na teacht. Ifar thuchtaigh sin Niamh Carr agus ag deire tá si tást an feile thart trasnaríistí Evelyn McGinley. Machtín clíháin tá imirthóir sa mreis an sonnacha agus deis tart fé ansaí amháin eile. Roint imirthirí inis ag tuirsú tá tascalóir 50 Celsius an tá ag glúnó seachnóna agus cléthe atá cóngrach agus anna cóngrach a dtí seo. Dar nó héobh dúna nGall viidir sonna gimmar a rang an dóna strathe im líon agus blion réasúntacha cléthe deirnach go na hibredáir an bhúdar sin agus trí ahrú ar an bhfuin seachnóna dúna nGall féhrúnis ard bhacha tré Sarah Quigley lús úntachan Quigley tá Carrick tásáil an pass tu go siar an son Amy Macken steach sa láir an son ar neistí Quigley agus deisir cúlín an count son ibrithe steach Haran Trasnán sár cóimart an son ag ard bhacha i dul ó chuine go duine agus Amy Macken machtaí Sarah Quigley críochnathe agus ard bhacha cúlín chutása Intermission son leannig si tríd agus ag deire Haran Trasnán scór maith ag Sarah Quigley. sé cúlín ag ard bhacha cúi cúlín ag dúna nGall agus an táime gomacht in san chéad leathansá. Leis in san hirirtí gotí seo go hé nuair dhéim se ard bhacha scór an ag dúna nGall Tháirneas agus dragar siad Amy Peil Carr. Ibristeach go snast an son ag dúna nGall agus tá siad ag úsáid lehead na Páirc ansá Suzanne White cai si teach siar agus ag deire Shelf cumad ag dúna nGall an buntá seo tart a gcónaí an réitóir agus an count son isteachach ar fórí le deire hí seans an son ag dúna nGall beag díma orthu leis a count son cimid a ríist pass agus ag deire iarta teachtaseach ó Suzanne White ar clé agus ar fóríl. sé cúlín ag ard bhacha cúi cúlín ag dúna nGall agus ríis cic amach mar tócan son ag ard bhacha Caroline O'Hanlon spás ó sa córamach. Agus cinnton son an bhearna idirí agus duine atá i teacht ó gún nGall go leor dul chun ceint an son ag banlóir Páirc ard bhacha ó Hanlon. Nis tá si dulta siar Tá mit na nómadí agus na secondí deirnecha in san chéad leathansá Bart Naomh Tighearnach a Cluiche gan nach cúlín idir na fórna Grace Ferguson inis dín taobh sot an Páirc pass cliste ag siúd bag a chuntás an son tá cátó ach ag deire an counsá go a Tháirneas ag ard bhacha nó ag dúna nGall agus faoi se bheith sin dómh beidir go bhfuil seans ar ansaí amháin eile rih séad an bhanáin ansá i Cluiche agus cai siad deithna dhéanamh an fella bhag dín taobh eile. Cúlín adring ansá. Arneistín cúlbáire sin é Claire Friel ó Ghaelánada agus ag deire dúna nGall Tighearnach teachtamach le Shelf Shannon McLaughlin.
Gdíon taobh sudden Páirc. Tá Evelyn McGinley ag fanacht. Agus McGinley is ag fécintar na rana. Tin sé isteach sa lár, agus is an dúlgus cosanta Ard Mhacha tá si ag titim siar, agus th nasin son chun ansaí nGall stop an más féidir, agus beag nGall brásás dar nó banistóir nu am lína John McNulty, agus dé bheile Ard Mhacha Greg McGonigal, is mar banistóir nu an ceanta sleanna isteach a cosan má siar an son ag d'uirfil le Coleman agus Ard Mhacha teachtamach a ríist. Seachún Caroline O'Hanlon, Iver Haraig agus an ceansa Pravan Róide I bhábhar Aoife Mackay ag deire Ard Mhacha ar a rúthar nes tá lúsanta scill go cinnteáin pas sin beidir go an bróise ag deire de Amy Mackin go hard, Mackin na muir ag fearra isteachtaí lámh a Claire Freely go deire. Bhí seans an son ag Ard Mhacha ach ag deire Ibrahistach agus sin is dócha an chéad le an bunán séide hansá I Páirc Naomh Tighearnach I Cluiche anna chéad lethar fadar fad níl atra ag an riseansá a Cluain amháin. Scór le hamansa a Cluiche 6 Cluain ag Ard Mhacha, 2 Cluain ag nGall, fannig íling, action ile an tarna lethe teacht gan Peil.
There's a doctor in the stadium to be produced with the results of the immediate, please. Thank you. After the doctor in the stadium, please go to the front gate. Thank you.
Betan Golf an Tighearnach sa I Cluiche na hógáinnig ag fág na Páirc Ceol agus síimsí a golóir ansa ag an rise I Páirc Naomh Tighearnach na Cluiche agus lámór I mBan agus an Tráchtaire na Noctain Cumachí man Ceannais bhí annach chuir láthraigh an rise ar le scéal ríist a lucht féchanna as na deachtartaí a teacht cún beoníos túisce agus sin chuir na ceart ag a deir deachtartaí technúla ach tá Intermission tá míid libh 6 cúlín ag an rise ag Ard Mhacha Cúig cúlín ag Domhnach tá ag súl go mór leis an Drisleáin ag Cluiche agus cé croch glótha Craobh na bliana seo bhfuil sinníon cheist fuór Domhnach a bhín mar champaign in Nurk where there's stop leis an iirecht a bhí ag Ard Mhacha ceir Craobh a chéile bhúcant a cé tharraigh Craobh na bliana seo lotha begus a going Intermission agus an céad leabhar clíg na mar sin eile agus cuinig a meid an breise ag tastáil más gá agus cicin na fiú chun na fór na scarúnt má hamid chotharm ag deir na himime Ard Mhacha champaign na stratha anna haspántas a gona chéirí a bar chrócaig cúpla seach nó hin dódóig agus I gona dónai anna haspántas ag Amy Mackin héna cethir agus Kelly Malin cumála cúlín a go dtí seo tróna níléon cúl fecha going an méid ceann sinní ceannas na ceist na mór tá slú a deas ball histeach ansá go dtí Cluiche agus an réiteoir Farran Dún Eddie Cuthbert gealamh a réig chun an fel a chahabh an orda. Troch nóna áling fad agus an green an úsáring 50 Celsius agus tas golóir agus dínar na himóirí tris bheith golafú le 16 agus mína beganús le báisteach agus go héanáis drochaimseir tá tíad a casta agus ina lá áling fad. Cuoinnig Domhnach viidir sinna gimid a rein an dóna stratha an bliana agus an Cluiche reinfá 16 ó hin a gine hibradáran ach iad ag súl leis an gabhn áras a Catin Ordan son ag Eddie Cuthbert agus an Tighearnach tosna ansá I Páirc Naomh Tighearnach Céad Shellivan son ag Domhnach agus iad ag glóric scórbeidir chun cuasaí Corchamún Naomh McLaughlin sin captain pass tu leistigh an son an teach an tosig tá Katie Dowds agus glóir marthóir glóric Shelliv tá Naomh McLaughlin ag glóric na Peil Harnáis go deir Slán histeach agus brúan sá ar Ard Mhacha beidir bhfuil seansans ar cúil an ceann stoppathe ar an lína bhí seansan son ag Domhnach ag túsan dar lethir cúil ach ag a deir stop ar an lína agus Ard Mhacha ag teacht amach le Shelliv a ríis contúirteach is sigan son leis an de sin ach beisi sás do héobh cosintí an ceann san a bheith stoppa rúthar má a dhéanamh ag Emily Drews pass tu las moie Deis ag Ard Mhacha is fécinn turn around ag dín lán tosaí sinní Niamh Henderson an pass sin a mithir stray agus gadíocht hir an son ag Domhnach bhfuil Cluiche níle de bhfuil tá ag a deire agus an réiteoir ag Farran son Intermission son an pass sin imisteach bhí seansúnta chun son ag Domhnach ach stoppathe ar an lína agus ag a deir an ceann glanta ag Ard Mhacha agus ag seasamh an ódan son cátó Ard Mhacha se chuin Domhnach a ríis na líon scóir fós in san Tighearnach deisna crotha cinnte ag Ard Mhacha agus Domhnach inis tóra ceann Cathy Heron agus leann in an darnó pasisteach sa lá ríist an son slapin tanhas cuasaí go dtí seo chuoinnig an Craobh idirbheánach búte éasca go maith an dún an chéad cluiche trach nóna dóide gona 6 cúlín a bhí an gabháin an cluiche seo I bhfad níos cóngraí agus ard córic adring an son deis is ríist ag Katie Dowds Seoirú chun tosig buad teachtasteach an son ó Aoife Mackay cuid a Harnáis an son ag Amy Mackin Tighearnach an Gansey is commission an buntáiste agus rihan ráisinis ag Ard Mhacha Macadí Niamh Henderson deachtartaí ag Ard a céadúra ag a deiretá Shelliv I mar thuairistigh sa cearnóig ag glóric na Peile ach Henderson a dul Harnáis ag a deire agus Shelliv ag Ard Mhacha an rud is táchtaí Ibre tríd an son go dtí Caroline ó Hanlon Harry Tastáil Taíocht a mohan son inis ag Ard Mhacha agus go leor imrthirí deisiansá ar cúlín Haran Seasnán Niamh Coleman ag a deire ach oscailtaí an son beidir I measc lín lán cúil chun an gáil nuair cúgan fellis ach cíimiid a ríist an son pas amach an sá buaite ag Niamh Coleman agus ag a deire bhí sí sást an cúlín a hógant gá cúlín aftar agus an chéad scóir san Tighearnach ag Ard Mhacha. Nád a seacht go a nád a cuaig agus Domhnach inis ag fécinn tar conas tart chun tosig agus beidir an chéad scóir le aimsú más féidir Clín se chatte féidir teachtasteach agus beidir stop leis an iirecht ag Ard Mhacha ceir Craobh a chéile bhúgant héanaite ag gona 9 cúlín a críoch na cuasaín Clín se chatte agus
Domhnach ar nó Craobh Dúte ag Ard Mhacha an féin agus fedó agus rifa sin dún ngáil 7-8 agus 9 Mhacha an dá ar an sa inúachtar i gúige ola le blianta beag an nús na Craobh ar fad le 7 mlíana tucha lotha ag an dá ar an sa dún ngáil in sin ceann san na meisteach ag go deire Ard Mhacha tréad deirfa le Coleman the Irene Leahy ar náise Katie Dowds dún ngáil in ar an móthir Dowds fécinn turn around na Thurling ógan ceann san ó ag go deire ar fórí lagíir an son chéad can na stréis tarna le ag dún ngáil ag go deire tris an Oberkruger fad dhéanamh me stréic chéad go Páirc Anna Carr mótá ag Ard Mhacha go dtí seo amach tapig go hógant agus ruútha maithe dhéanamh is Grace Ferguson taobh leis Cluiche agus leis an taobh líana Ferguson fós dul ní lein teach amach chun í stoppa ó gúna ngála go fól agus fad na Páirc ceall leis clúdacha Ard Mhacha is sásta dul isteach sa lár áit tá Aoife Mackay fannacht agus pass ó gúna go duine go leor gansathe arás an táteach núna agus ag go deire tá siad sásta teach amach go dtíon Cluiche sa áit tá gur féhéin sin ní Sarah Quigley nó Maisha Quigley takeíocht sig sa lár deisir Coolín an Countach ag go deire isteach tí lábha Claire Friel agus dún ngáil ábalta sin na glanna ag go deire ar neistí Friel ísisiil fad na talún gáín dain séir go teach amach leis gabhn átha san ach éirí lotha go deire scór bháin feice go dtí seo in san tarna le agus é sin teacht ó iirecht Niamh Coleman dún ngáil inis agus kick séir sin ihar cúig Katie Dowds agus cadimar bhlíon a bhí siúd ar nó dimarsí ag le ceannis mionúir ola cúpla seachtain ó chun níor an tála dún ngáil an lá ortha sin gon an chaváin be sé ggéirigh rudí a chahrúantá tá sí anna óg ach an immerthorthanna sí chun na maithe go cinnte in san comórta stratham líana agus ard cluichí tucúthaí agus an sotranóna tá sí láidir tá sí téagar ní léon cheist fé anna felladór agus be sí tá mé cinnte Páirc fuair an dún ngáil na blianta thola teacht Corleis na seo chur ar Roisin Rogers agus go deire ben néomhmuidir íochttar na Rossan tá sí go bra ag go deire nó bhfuil ahrú dhéanamh Katie Dowds ag fannacht go faideach agus go féinach chun an kick séir seo a thógann do gúna ngáil se tá ahrú le déanamh an son ag dúna ngáil agus ag go deire ar neistí Claire Friel dúna ngáil inis tóir ar Coolín dúrchan de Th Internáis in san scóráil in san tarna le dú anna bhas i chéad le cúpla scór úntaach ag Suzanne White agus ag go deire se le san ag lán Coolí gúna ngáil sin Asoko Ibre Haraig an son go héfachtach go fáil le Tara Hegarty Carrick Tastálar Cluiche ag Hegarty good ar náis áfach ag Ard Mhacha agus beag dímór dún ngáil an son tris tuchtaí an painte son siilmh tucútha Kelly Mallon inis sin bogad go mar deis gan lá tasí sin Niamh Henderson seansan tóir Coolín an Countach áfach ar thaobh na lábha deise agus ar fóríl agus Máise aspa crinis ag an dáhéamh antá Tráchtaire na cíimiid ríist siilmh ag Henderson thug sí féin Coolín ach ag go deire ar thaobh na lábha deise agus ar fóríl sé nóid caite stair le agus níl ach scór amháin feice go fóla sin ag Ard Mhacha seachtain ag go cúig go gcónaí náis tríl ansaí níos fear ná Ceanntarna go bheitá thugtaí an son sin Niamh Carr isteach sa lár tá mórig lord na Peile agus Ard Mhacha is titim siar in ihre go mór an ceanta go háling ag Katie Long agus ríist cadíon takeíút an tríáil sé ceanna chuir seachtaí na Ceannach ní dhéananig ach trasna a chuairsáil agus fécinn bhfuil duine in áit níos fearr dhéiteach brúisteach agus oscailt agus bearna ag an tulóir dúna ngáil le seilmh gcónaí ardabar dhéanamh ag Cathy Heron an lán tosaí ach ní chiallaín ionad feiceann Peile léanamh siar a hain si tú dúna ngáil le teach tríd an son agus beidir go bhfuil oscailt an pass sin gan a bheith úntaach ag go deire Canadan siad seilmh agus réiteoir scuile lotha dul ó gcuine go duine se chuin inis Niamh McLaughlin captain na fórna ísisiil Bertanis ag gur géist Ard Mhacha oscailtíí an sa beidir go seans ag dúna ngáil an count son de hiúis na bróga agus ag go deire ar fóríl an son ó iire Katie Dowds hí an Oberkruger fad déanta roimhe sin agus an pass go maith seachtaí Dowds ach ag go deire tháinig an fel de hiúis na bróga agus ar fóríl an scór fós a dar le ag dúna ngáil Ard Mhacha go mardín taobh eile Anton stoppathe ach ag go deire seilmh comádathe
ag furin Greg McGonigal dar no banistor nua I Gannis Mlín agus cad é mar hús tá réimh se banistíocht de Craobh na Stratha tu go anna choimert an son ag Ard Mhacha agus iad é brise tríd chancer Cluain sin an difriocht atra scór maith an son a ríist ag Ard Mhacha agus Ard Creek an son cíimiid a ríist passáil ó ghine go duine agus ag a deire críocht an sco ag Aoife Mackay agus trí Cluain in is atra anna choimert ag Ard Mhacha tá siad sena cleachta in is ag an stad seo 8-5 agus fós dúna lig fanachtar a géad scór in san Tighearnach le. Tá sé teolaí an sa i glúin os teach nóna tá ceant an dul tá Haran lína agus i taobh lína bheith gabhna go deire go bhábhar na Gonalach. Táchtach dómhan is an chéad scór eile gáil fanach sa cléile bheith tóg ag Tara Hegarty ar bhan an phobal. Is Siar Henshi. Deis ag Domhnach fécant féidir brise tríd agus géad scóras Tighearnach le Galton san Shelban son ag Naomh McLachlan ag captain ó bhan an phobal go leor an hóir ó bhan an phobal an sá teach nóna agus ceannach de tastáil leis ó Domhnach. Tá seach san tá Tara Hegarty. Shelh ag Domhnach amach fada le Katie Long. Tá siad brú siar is cinnta bhain brú atá á gurartha ó Ard Mhacha agus ag a deire dín taobh sudden far tas go leor an sá. Congrach ag Ard Mhacha níos fearr ag túsan dair lethe teach an toscan son tá Shannon McLachlan ach tá falla de gansa Ard Mhacha os a cór déanta go maith ag McLachlan Shelh cumad a gcónaí ag Domhnach agus amach an sá cinnta an brú agus na gansa tharáiste tá os a cór an son agus Katie Long a ríist. Fécinn bhfuil slí tríd ag Domhnach chuna gúntas a goscailt in san Tighearnach le fécinn brú atá teacht an son ó Roisin Mulligan ag a deire Shelh ag Domhnach agus Naomh McLachlan an captain ar is féhrú pass ag tastáil le Tartúthaí agus ag a deire rúthair siar agus bhfuil aine teach an carú cosíocht maith an son ag McLachlan agus ag a deire Shelh a gcónaí ag Domhnach ní bheith fánar Ard Mhacha Cluiche I dhéile an son Isteach sa láiríiste de hain siad Katie Dowds feicála go más Tighearnach le. Tá gona go duine beidir bhfuil seans an son íor Garrón ag turlinn istigh an son ach ní bhaine sé sin an spruc amach agus a ríist lágcríoch an son leis a gceann son ag Domhnach ar fóríl tá tríúirt ar fóríl sa Tighearnach lecha agus in áiríar beag dímar an manistóir John McNulty tá obair cruúgar fá déanta an teachtaí an stad seo ach aspa cruinne ag an deire agus an ceann son a mithir stray ríiste chu. Scór mar bhí 8 Cluain ag Ard Mhacha, Cluain ag Domhnach agus Shelh ríist ag Aoife Mackay. Fuair sin Cluain Domhnach dómh agus mar cholúidir os a cór an son Asoko. Nas ag Domhnach Cluain Cluiche Níl Dernétóir. Tá siad sástal ar eistí nimmerthóir Lord Páirc ag Caroline O'Hanlon. Ríist an deis ag Niamh Coleman. Ceann so good ar nas go héifeachtach ag Domhnach agus spragan nó insprád ag an scóir tastáil go dóite. Tá os ceann den nómad catas dair le níl scór aimsethe ag fuair an John McNulty ach tá kick séir gan óhan sannacha agus deis tart fé ansaí eile. Is bhfuil slíag an tríd an bout áthas an na ceann go Tighearnach a mithir fóríl an pass sin gan bh úntaach ag deire cumád hilaiste ag Naomh McLachlan captain na fór na immerthór úntaach a seaí Seach sa láir an son agus Cathy Heron round ag Heron pass áling ibristeach an son Brúin is ar cosantóirí Ard Mhacha beidir bhfuil oscailtean sa Domhnach sa tóir ar cúl beidir trasna cúl ag a deire ar fóríl bhí seansúntaach an son ag Domhnach agus ag an lántosaí Cathy Heron ach tá athíireacht imethe ar thaobh na lámha deis cíimiid pass cliste isteachtaí Heron agus gansaráist os a cór ach ag a deire ar fóríl ceann eile mithir stréig Domhnach. Cinntan son a ríist an curchuig ag Ard Mhacha an kick amach a thógann go mar agus bogad go tappa go dtíon taobh eile. 8-5 ní mór an difriúcht é trí Cluain ach is tócha thaobh Domhnach gan éon scór tóchacha in san Tighearnach agus iarachtaí go leor curthir fóríl agus nuair tharlíonn sé sin anna bhinic chuann sé lag bhisneach ar an Caroline O'Hanlon. Agus
Ardvacha brisha tríd about one Ella Sullivan son Tráchtaire Ganzi and Rachel Squeal Lesh tá Sullivan son again lawn Tussy and Niamh Henderson Cowardly taking Tighearnach son Desh leis get and counts on the chat shock Ardvacha oh sore Cluiche on son ag Amy Mackin Skill agus Crinus agus Craobh ag Ardvacha double scoring in ish Nay in aige cúig nu níos massa Nay in aige cúig se Ceithre Cluiche atra agus Ard Craobh son ag Mackin an Ceithre Cluiche ag immerthór Cuman Heán I Néileann agus onadí inis Tráchtaire ar an gúna náil Iver seachtaigh Eva Gallagher agus ag fágan na Páirc an son tá Katie Long agus gála dúna náil rudí bheochtú istigins na tosathe sin a cad é mar Craobh an son ag Mackin agus bhearna sin tamach a ríist ag Ardvacha. Ceithre Cluiche na adring an so agus well scored tastal ó Húna náil. Dakar, Brewer Tráchtaire an son. Shef good Tighearnach ag Niamh Henderson. Dígras san nimmer take óhús an so John Ona. Lastig an so tá Rána Clay agus yes ag deir tugan sin ag deir Tráchtaire Ganzi. Shefy Tráchtaire Ganzi this bit kick there. Ag Ardvacha agus chance third face score like an son loose ag Henderson agus ag deir Tráchtaire ar Ganzi agus Evelyn McGinley tá Ceannach as sin kick there. Éisca go ma ag Ardvacha. Mission Helica ó Gangalan's on Niamh Henderson. Mar Cluain Aaron. Henderson mission kicks there Sean Hogan to Ardvacha. Agus hín Council Harnshaws Naomh well big Ardvacha in Ardvacha. No, tá sé seo facha fé Amy Mackin. Mackin leis get Hogan counts on it done isteach. Ach a ríist fórí agus seansan atá réúnta éasca á gaiilúnt ag an dáhéhann tá teag núna. Dímar Mackin and Counson for a four-reel. Fan score Marvy, Nagolín ag Ardvacha, Cúigolín, dúna ngáil. Is Peil ag amacht. Gan score fós Cuoinig ag a stad seo. In san Tighearnach le ag dúna ngáil big team aga cinnte thuirle sin. Seach sa Ceithre Cluiche Dermot agus Tommy Jones and Eva Gallagher. Pass Allingham has Shackleton O'Gallagher, Shackofada le Niamh Carwell Shanson ag dúna ngáil score ag an tagáil ag tús an Dara le an counts an a ríist. Meisteach agus Harnshaws ná hastig sé sin go dóitútha. Ryan Timberhory Páirc sa Cluiche ach ag a deire obervad déint son ag Eva Gallagher agus tá score sin ag a deire ag dúna ngáil. Cíime ríist son leis ag tó Gallagher Harnshaws ná agus tar sé sin spraga ag an dómh go cinnte mar greibh sé sin ag tastáil agus ag tastáil go dóit an chéad score in san Tighearnach le ag dúna ngáil agus ní leatrach score amháin a ríist trí Cluiche Ardvacha go mar ar Dave Ella cíntún son an lús agus deis beidir ó an count so stoppathe ag dúna ngáil agus an immertó cheann na Páirc an so I Barc Naomh Tighearnach a Glúnóis. Collisions on feicir gan réitor ach in áirí bhí sé sin ag tastáil thug sé ceithre cléig do dúna ngáil score chaim siús Tighearnach le agus Eva Gallagher cíime ríist son dígras an nimmertach an count so míad leachach gan éon ceist agus an bhanatá Ceannach an son never fehén séir quickly agus an kick séir le teachtamach go leor isce Tráchtaire ar Barc an so tá tas go leor an so gan ceist I Barc Naomh Tighearnach a Glúnóis agus Cluiche á chur an son ar Amy Mackin tá sár cluiche immertha cé Ceithre Cluiche den chéad sco ag Mackin agus immerthór Johnny Nail an son cíimiid na banistóirí fearisteach an son comá mar derm sé isce go leor Tráchtaire an dáhéh blocha misce tastáil go hainge an réitor agus Cluiche a gcónaí á chur ar Amy Mackin agus cíimiid son Tara Hegarty fágan na Páirc agus nó dul amachtaí underbeidir nóir bheith an kick seo le tógant ach túsan Dara lehan son Niamh Coleman agus Aoife Mackay agus Amy Mackin leis na Cluiche de Ardvacha agus an chéad scór sa Tighearnach le thug sé ceithre uair cléig ach ag a deire tá sé aimsethe ag Gallagher agus Craobh an sonnacha Maile gcónaí an son agus Cluiche a chur ach Eva Gallagher agus réitor Díreachiste an son in leis nimmer gcónaí ní bheith fán ar Ardvacha Amy Mackin caiilúnt mar tá anna cléir mar agus is ceannairí go cinnte meascan dosa an so ach maile an so ar chórsaí Nagolín naig
sé agus Cluain adring na bútóiríonn sa Ceannais well be siad in grúpa A nuair bheith an cumartas scríomh tasnú gan bhail agus in san grúpa sin tá an bhí agus Tiberdáran agus an son péforin a chailig an sá be siad le Portláiriga agus le Círí má se clí dechra ag an dóhéh pe má bhún túach nó má chailann tú ach féin tú rud éigean gcónaí stocha má bhún tú de Craobh cúige tugann sé Misneach, tugann sé Momentum, tugann sé Ardú Crí agus tá Amy Mac an féhrú an sá ní lis go mula rás rite tá sí féhrú tá sí i bíon agus cíime éis an son Shellah an son ag Machan ach cúg sí síos an son agus buile fuit an sonnaché agus láthraach bán an lámh chuirtíí an cos agus gortú a choráiste an physio fósaigh leirlé an son agus ní dulm go bheith óisí mór an eile imirthan sá tá sí cruúig tá sí cumasach ach beidir go tríála siad nómhan na ggóile ach níl sí ag fécin compórdaach in éacr an sá i Glúnóis agus ní lis go me sí ábalta leúntar agus tá an cúil si dola John Taibhlín an sá agus buile bheith am go cinnte dochtúirnis agus cóirleis sa mreis sé ag fisrú conas mórtá sí an féidir leúntar raig mail agus stoppa beidir ghánómad go le ag an stad átha seo ach tá an clog stadathe agus ní dul go bhfuil sí compórdaach níl sin úlar meachan ag gceart a chur sin agus banistíochta rúna eolaigh fearisteach an son John McNulty agus Dylan Stewart agus Johnny McGinley agus Declan Gallagher agus Sean Gallagher fuair láidir i gceannas ar rúna eola mbliana agus cuinnn gur cosnafórna seo gona bhí chéile in san trí Craobh Dernach lámh an uachtar ag dúna eola nora ach an dácean ribh sin búte ag Ard Mhacha agus níl Amy Machan ní dólam go meisiúil ar leanúntar raig agus tá sí ag fágan na Páirce má se antá agus an taú sin déanta ag Ard Mhacha méomh na Cambridge take seach na háid agus ní má le hainge imirthóir dheiscint ag fágan na Páirce buile é sin d'Ard Mhacha mar go bhfuil sáirt le imar gotí seo ag Amy Machan agus tríéis mail beidir cearnómad ag beit na chalamh le túsa Tighearnach le cuasaí a ríist agus cic séarmach ag dún na eoil Cansa tóca dín taobh agus Shellah an son ag Evelyn McGinley Howlin is a glorious score in Tighearnach acu agus an Canson smacht a ríist go brúnis ar Ard Mhacha nor cailann tú imirthóir de chaidán Machan ní bhíonn sé éas go teachan toscan son a ríist tá Catty Heron go leor den far clúd an son ag Heron Seannais Canson imethe ó brú an son ar Ard Mhacha Shellah ag dúna eoil agus ag a deir Canson imethe Heron Seannais praban na líród an son I bhábhar rúna eoil agus é sin Heron Seannais Susan White a ríist Lorna Kinson ceann átha sá agus well brad na súl cé credit níl atra a gá chuilína san se praban na líróda bhábhar rúna eoil agus Heron Seannais White ag imirt arás má bhí Machan arás ar a déobh eile tá imirthóir díreach chum ar déobh sá ag dúna eoil agus sin gá chuilín mar an son acu Susan White leis sin gceann son Tá se gá chuilín atra bhí mar súl le caiimhin má tá sé going bhí mar súl go mbeadh sé cóngrach agus díreach mar atá sean son ag Caroline O'Hanlon pas cliste ibristeach ag siú deis ag Ard Mhacha an ceann son ag casa ar thaobh na lámh deise agus ar fóríl agus seans eile cailtean son ag Ard Mhacha Isbe sé spéisiúil an bhfuil Greg McGonagall le cuioine beidir athúna ghile dhéanamh díreach ag an stad se mar bhfuil an lá chó tehan seo i Glúnóis agus imirthóir beidir ag tuirsú tris gachar a thart godíise se chun goach Abigail Temple a Soko ná an cúlí rúna eoil an sa Tráchtaire Gotí Shannon McLaughlin ón Charman agus na club na láidir Peile an sa in Donegal agus an Charman a ríiste teach an tosig McLaughlin Carrick Tastal Bram le cúpla nómana nús go bhfuil Donegal dúisithe in san tarna le agus iad ag glúiseacht agus ag bogan níos fear deis ar scór eile an ceann son ar thaobh na lámh clé agus seans cailtean son ag cuimh ceann Cím de ríiste sin pas cliste chuaithe ag a deire ceann son ar fóríl agus faoise bheith sin d'Ard Mhacha Fannin scór mar bhí 9 gúlín ag Ard Mhacha 7 gúlín ag Donegal agus sin treabhraig in san tarna leis chun Ard Mhacha Sarah Quigley Deisteach an son chuir le Ethan Mackay agus ag a deire gadíocht an son déanta go maith Soko lán cúlaí chun eoil agus déanta agus glanta ag Naomh McLaughlin or Hastín Canara an captain a bheith siar an son dosanna Conalig agus réanrá seá agus
an swailo ho beidir le Cluiche sé Naomh den ús an dá Cluain Tighearnach ag Eva Gallagher agus ag Suzanne White Trish Mishnach a Hartómh agus an sonar Dave eile seans na cailte ag Ard Mhacha. Is Cathy Heron nach choútar an son tá cátó Hearn na gcónaí. Fécintear slíogann isteach an son a si Tráchtaire agus deis Eva Gallagher for sé Cluain má in san tarna le an lámh an Ard an réitóir agus tá kicks gnótha an son ag dún nGall agus be kicks isteach acu agus seans tard féin na postaí báúháin eile an son. Réitóir fearchúnta in dún sna Eddie Cuthbert. Agus Kinderíist an son Shellah ag Gallagher ag gearisteach an son ag a deire go míide le tarna siar agus tá kicks inis ag dún nGall agus ag Suzanne White tá si tris a bheith craim go mágadtí seo tróna ón imirt agus ón iirecht ó kicks agus seantanis an bhearna is lú a chur idir na fórna an i Páirc Naomh Tighearnach a Cluiche agus an buntáiste ar Nash ag dún nGall an ceann na teachtasteach a garad agus sábháilte an líon an son beag díomá go cinnte ar Suzanne White leis an gceann son dan na cúpla áirla heile beidir go meic sé dulta thar an Ceannais ach Ard Mhacha Tráchtaire Anna Caibhlant, spásan is híos an son acu, smacht ag Emily Drews agus rana leistigh de. Teachan tes go gcónaí an pastach uhaí, Ard Mhacha inis, tá gcónaí níos mó taithí mar a barc acu, chuinnig ghfuil golóir mar thuirí gan a bheith ar fálam lína do gún na nGall le hétí Guthrie agus Emer Gallagher agus Niamh Hegarty ach go dtí seo tá meascán de haigh agus óga ag go brú agus ní atra a gá Cluain inis beidir bhfuil slí isteach an son ag Ard Mhacha an fell tithe utha ag a deirg an Naomh Tighearnach agus Abigail Temple a Sóco an lán Cluain a denmh dóchan can teach amach do gún nGall cabhair tastáil don clic séir tailte agus tailte go maith an son acu. Sin go dul seachas na Naomh Tighearnach an so i Cluiche gá Cluain adring a gcónaí ná i gona bheith seacht. Ceann tá fág fé Amy Peil Craobh Naomh Connell club mór eile pelle nó nGall agus ag go deire ceann tá ibre raig a bheith gútha ná scór na gaimsú tá dá Cluain Tighearnach ag dún nGall Eva Gallagher agus Suzanne White rain seans na cailte chumá ag fuair John McNulty srúthar maithe dhéanamh. Himróirí ón dá héh ag tuirsú an tá tas golóir an sa i Cluiche 25 Celsius na beidir beagán ó sa ceann ó hús an himar an sa agus na himróirí mar dermse ag tart gacrad a maithir a barc imirthe. Dín taobh fáil Shellah an sanna géimí Bail Car ach dín Clíán agus dún nGall is glóir slí tríd an sa Tara Hegarty agus os a Cormac tá Niamh Henderson Shira Hain Hegarty dún nGall is glóir slí tríd deis an sanna géimí Bail Car agus Shellah cumát a gcónaí ceann sa treasna an féidir leo an fella bhuachan de stig tá sé có beidir go bhfuil deis an sa ag dún nGall ar cúil tá Ard Mhacha ag tiism siar ina nimhreach an son agus ag a deir an ceann son imethe isteach agus thar an Ceannais scór maith ag Suzanne White tá ard cluiche imirthe ag ban na cealla beaga an son agus i brab na súl níl adring an sa i Cluiche ach 1 Cluain amháin 9 Cluain ag Ard Mhacha 8 Cluain ag dún nGall agus an 2 Cluain Tighearnach ag Suzanne White. Sár críoch an sanna cé bhí sé cóngrach ach leistigh den chúla a deir an mhair agus Ard Mhacha inis ar Dave eile beidir bhfuil seans cosisiúd ar scór an ceann son ag casa agus ag casa thar an Ceannais cad é mar Cluain ag Kelly Mallon nuair a hastigh ceannaireacht nuair a hastigh scór Mallon an duine ard iirecht an son gá Cluain adring a ríist. Dar nó bhí ard hispáintas ag Mallon ag glutha ceannis na stratha raing a hain agus Cluain an lá átha sinnacha an ceann sa stad ag an réitóir ach gá Cluain idir na fórna an sa agus bhfuil an tamig amach an sa. Dún nGall sásta tá siad feabhsla den ómad agus tá Shellah ar Nash an san ríist acu chuir leiseach tastáil a ríist. Ach gá Cluain mar dermse a gcónaí an bhearnas contúirtaí iad go bheith géin cluiche an teachgadtí deire mar rud a bhína tastáil ag an stad sin ná thart fé cúil agus ní bheise sin ó Ard Mhacha cúlaí chéile ag an stad sin níl 1 cúil feice tróna agus chuir leiseach chuhann san a Roisin Rogers agus ban Naomh muir íochttar na Rossa go brá nuair atá an réitóir sásta an clog a hosna ríist Eddie Cuthbert beag an kick séir le teachtamach ag dún nGall.
Hamilton líonann son tar Hegarty. Agus an ceann so Tusna agus an clog Tusna ar ríist. Dúna gála teacht bout bháin eile. Cathy Heron Clem Mahimmer go siútrán óna. San sin nachtín Cluiche Hegarty. Dhéananig, seachtín lár. Agus dúna gála inis. Fécinn bhfuil slí éigean tríd. Ruch maith dhéanamh ag Amy Peil car. Fécinn an Ard beidir cuioineh ar thart fin Cluiche dhéananig ag deireach sa lár agus beidir bhfuil oscailtí inis á Craobh agus dúna gála hir Garionne eile Turlingt praban an líród an son tácht a tain Burton Arda agus ag deire Ard Mhacha déanamh dóhan láh an Ard an son Gomíd leach agus ináíre hábháil cátó an cansa bhí an líród sin ag praba agus ag praba ach ag deire chuir tó a láh an Arda agus sellh búte ché Cluiche céilte agus Ard Mhacha teacht amach a ríist. Leis a chuin deirh le Coleman. Clog ag amachtan sa agus sin ins na nómadí Tighearnach an sa I Páirc Naomh Tighearnach Cluain Cluiche an son siúráilte agus Sarah quickly agus well imar thorchún an ála son beidir de hitstring níos mó na aonrad eile an clog stop a ríist agus Cluiche ag testáil bout bháin eile bhuaileadar Guinne Míchéal chugan vertical síos láthach agus lucht physio agus dochtúirí I testáil teachta seach a ríist an son ach ag fécintar cuasaí well scór na maithe beidir ag dúna gáil tríchain a Tighearnach an son ag Eva Gallagher agus gácheann ag Suzanne White ach ní beachtaí d'Ard Mhacha Kelly Mallon leis an scór Tighearnach sin chur bearna de gáchúlín ach níos táchtaí na aonrad eile inis ná Cluiche a chur ar an himimeoirí atá sínta gortha agus chinú go meisiad go bra cimid an son sellh búte agus ag deir ag stracha Guinne Míchéal sínta chun na talún an son tá Sarah quickly ach bhra Roisin Rogers is sin comá agus quickly go merigach I Tráchtaire agus beic an fós ag an dáhéimh íag seo bantáiste I gcónaí ag Ard Mhacha 10 go 8 anna chóric anna chaimhland féin tas a Páirc Naomh Tighearnach Cluiche is Cluiche I gcónaí á chur ar Roisin Rogers agus métóir cintú go meisi go bra sa le dosnúid ar náis le cic Sarah Ard Mhacha métóir beagach sásta tá physio mithe go me sé ábalta leanúnta raig agus sellh thardais ag Ard Mhacha tá buntáiste cá ach bear na tharbheith contúirteach is se gácúlín amach go fad inis le Caroline O'Hanlon agus beidir go bhfuil níos mó de haí ag Ard Mhacha sin an difriúd go dtí seán tá tróna ach am I gcónaí fós fáca sellh ag Ard Mhacha ibre raig an son ag Roisin Mulligan slí tríd an son agus scóir eile beidir go níonach scóir bháin eile go nóan sá teach an son tá Grace Ferguson Berto Ard Mhacha an son ag fnacht an cansa I deireadh teach sé amach go fada le Sarah Quigley agus Ceannais ón Gortú son Quigley d'Ard Mhacha Neistín óna déala tháinig isteach sin Carmen Rina Doyle agus ag deir an ceann son scuílta stig agus lán cúlaí chun an gáil a sócó dul trasnach ag deir go Ceannais ag Niamh Henderson glúiseach maithrí sé teacht ó Ard Mhacha isteach sa lár dul ó dhuine go duine beidir go bhfuil seans leis go tógad ceann son ag casa áfach agus imethe ar fóríl seans eile caiilt an son ag Ard Mhacha agus ag Caroline O'Hanlon dá chúlín sin fós ag scarút na bhórna an só Cimid an son sellh ag O'Hanlon ach a hiireacht ar chlé agus ar fóríl Hanson teachtamach ríist chun an áil agus scóir tastáil go dóite uthe agus táiste tá buntáiste ag Ard Mhacha chuoine gur bhúdún an áil craobh na bliana se chatte ach an trí craobh river sin ag Ard Mhacha agus iad Tráchtaire de Cluain a ríist na bliana Jürgen craobh son na hartlóir teachtamach an son tá Shannon McLaughlin í sin fad na talún bhfuil sé sin Ceannais ag Ard Mhacha tá an son Niamh Coleman obair bhá déanta Coleman agus an cic Sarah gnótha ag Ard Mhacha Nacht banistíocht ón dáhéamh ag feariste cíimiid a ríist é seo sellh an son ag Coleman smachtathe ach lámh mór haimpel an son ó Shannon McLaughlin agus an buntáiste Ceannais ag Ard Mhacha an tamhaigh amach an son Gáil chúlín adring a gcónaí agus sellh an son Caroline O'Hanlon Ard Mhacha sásta inis sellh a cumáid agus an son mátá oscailt
Garrett Treaton son Dervla Coleman. Quinniger hug sé Cara Oraclig in San Tarnala. The Gunningowl score at Shoe. Agus a sinna teachtó Eva Gallagher agus an son we go Coolin Mar ag Suzanne White. Uladh an Bhearna could do Coolin Awala Kelly Mallon. A sin score Tighearnach Ard Mhacha. Healing go bhfuil siad fós go Coolin fantastic. Shuffling a reached Ard Mhacha. Stacks the Lauren Tamsa. Passing a toast to Gama. The Imil Carnoga better will Oscailt so ag Ard Mhacha and Council Lena Doran Haran Shasnon ag Niamh Henderson. Well Danish is in a Gonodov. Cool Glanish, Idr na Forna, Niamh Henderson ag Craobh nu ach reached on a Cluiche tar fad ag Ard Mhacha Connicha de Greibh si lehi féin gaulesh ag Imil na Carnoga agus Lena Doran Haran Shasnon nád a héndigin is a guna nád a hocht agus ag a stad shot Tasteen Cool ó Gunningowl má hosid Cumarachtan sa Comórtas. Ever cousin to the Dana Vanish ag Ard Mhacha and Council Meshtak agus léite go maithan son ag Amy Boyle Carr Oscailtí ag Gunningowl tá siad ag Laura Cool sin Astín agus stad seo deis an Council Mehead Trasna Cool agus ag a dera is féidir le Ard Mhacha é sin a gáilt agus Sarah Quigley siar an son ag Carú bhfuil seans Gunningowl I methe well tá immerthóir sin tá gorta an taum ag amachtan son céime de ríist teachtasteach an son do Gunningowl bhí Niamh Carr ach a pass an nu a hireacht gan a bheith úntaach ag a dera agus Tighearnach ag Quigley Ard Mhacha bout bháin eile. Trí Coolín idir na Forna agus deis don amachtaín Clíán seachtain a ríist Roisin Mulligan tá ag amachta gcónaí an sá Bart Naomh Tighearnach ag Cluiche a score an son go cinnte ag Henderson agus go bearna de Trí Coolín Ard Mhacha sásta dul siar leis a gceann son. Tighearnach tá siad ríist leis a Craobh Uladh Léon Ceisfé sin agus Sullivan son ag Niamh Henderson score Dermot a Cisiúd agus bearna de Trí Coolín Oscailt atransa. Sin Gard Gama is coming. Brín amach ag a dera de Niamh Henderson. Tá right an Horig Lurg a Peil ag a dera Dervla Coleman an Ira a Cisiúd. Haran Trasnán agus beidir gur sin puinte agus Coolín an áirice sin son ag Ard Mhacha Dervla Coleman into nád ceart bhí immerthóir leas moie fiú ach ag a dera Coleman Haran Trasnán agus Gunningowl teach go marinis. Ceann son stoptathe ag an réitóir áfach agus Cordais tastáil an son ó immerthóir Gunningowl Cara Coolín atransa agus an town geall a bheith catansá Bart Naomh Tighearnach ag Cluiche an a Caibhlant ach ag a dera Ard Mhacha in sna nóméidí Dernacha sin ag Craobh Uladh nis an taithir sin ag Gunningowl Jodie McFadden teachtasteach agus ag fágan na Páirc an son tá ihre de cuimhe ceoin má se ahrú déanach déint an son ag John McNulty gortú an son chuisteach ar Roisin Rogers is tólam agus I siúd ag fágan na Páirc go bhá má se ahrathe go leor an sa ag deireadh na himmartha rud is táchtaí ar fad ó chéobh clár na scóir Ard Mhacha tá siad chun tosaigh. Gá Coolín déag ag Ard Mhacha agus 8 Coolín ag Gunningowl an taithrú sin déanta ríist an son Gunningowl agus fihéine teachtasteach an mór gorta sin Katie O'Donnell Stigur a Páirc ag an dera agus tá mar deimse ag amacht an sá I Bart Naomh Tighearnach ag Cluiche sin cic le bheith tócha Claire Friel a go lánata Ard Mhacha an áitbha an Craobh na bliana seo a thart lotha Gunningowl a bhí an uachtar an ora Ard Mhacha ag féchan go maith agus stad áir seo bhfuil Cool déanach ins na conlaigh sin ceis ruúthar maith inis an taobh soid an Páirc dhéanamh ag Katie Dowds agus sin fella bhagasteach go mar an taim na gcuine an sá ag Cluiche Sullivan son I gcónaí ag Gunningowl obair Mhacha dhéanamh ag Niamh McLachlan an captain Ceannach chuiristeach dí Imil Carnoga bhfuil seans an sá ag Gunningowl ar Cool tá sé Tighearnach imethe steach agus tá Cool ag a dera ag Gunningowl agus ag Cathy Heron cadé mar iirecht an son mar an siad fós ó sár Cluiche an son ag na conal ag isteach an son agus bhí cosantóirí Ard Mhacha ar fud na háit an son Cool déanach ag Heron cadé mar críoch an son cíime de ríist Cluiche maith Niamh McLachlan an captain isteach an son go bháil den chéad sco pass tuach amach an son agus ag a dera ban gleanine isteach sa líontáin Cathy Heron agus cadé mar críoch an son
Nád a dóig ag Ard Mhacha, héna hocht, sin Cluain amháin idir na fórna, agus an tam ceall bheith catchan sa Ceannais Ceannais ag a dún nGall an bhfuil Cluain an cóscór antan sa beidir go bhfuil deis déanaach ag Suzanne White. Well tá Ard clé imirthe ag ban na cealla beaga go dtí seo ach seo an seans chun na fórna ar cóscór agus cá fis nach go mbeadh ann breis ag tastáil a glúnós, bhí sé ag tastáil an tachtain se caite idir Ard Mhacha agus dún nGall na fearmh. Bhí kicking ag daine ag tastáil seocún Suzanne White. Suzanne White imethe staach, Haran Seasnán agus a hiarna Tommy ar cóscór cé a credice sin. Suzanne White agus na fórna ar cóscór gá Cluain déag ag Ard Mhacha. Héana an aionis ag a dún nGall agus an tam geall bheith caite bhí brú agus brú gan ceist son ar Suzanne White agus tá rihan ráis inis ag dún nGall bhfuil bútóir anta sinníon ceist. An count san a Tráchtaire ach well oberle déanamh stigan son rihan ráis an praba sin ag a dún nGall tá sé cá héana aimse cá agus céal a Tighearnach amach a héana si siúd agus tá kick séir ag a dún nGall agus well tá iling anna chéir leis a gceann áirithe sa cad é mar drama ag deireadh na himrithe Tighearnach agus an fellan sonnacha agus well brú inis ar an dálthaobh ceann san ibritheisteach bhfuil kick séir níl a deir an réitóir agus an táim geall bheith catchan sa Tráchtaire a ríist tá Ard Mhacha agus bhfuil bútóir an capteachtas na fórna tá sé ag tuirsiú agus déchúisna medís Ard cléthe tucha ag an dáireann an sa Ard chóric agus an adóg agus an potna an séideathe an sa I Páirc Naomh Tighearnach i glúnós tá mé críochnathe ar chóscór agus beidh ann breise ag tastáil chun na fórna a scarún Tony chéile. Cad é mar críoch Drámatúil gan éon ceist Tighearnach le Cluain má agus nó le Cluain má agus Suzanne White. Nuair bhí brú agus nuair bhí brú damant iarthaí yes sí sús agus chuir sí iarúntaach Haran Seasnán. Tá míid críochnathe tréis gnáilman sa i glúnós gá Cluain déag ag Ard Mhacha héana é ag dún nGall agus cílíonn sé sin go méid ann breise ag tastáil. Fanna gíling sos le tógant a chuirneis agus ag súl leis an ann breise.
Cad é mar críoch drama túla bhí going ag Doirne Himmerhan son an Cluain Doirnach sin ag Susan White agus na fórna cóscóir ríist gá Cluain déag ag Ard Mhacha cúil agus nGall ag Domhnach agus an cúil díra gribh sin ag Tighearnach sáirta go siúd na himmerthirí daltaisteach ag Ggheirceann son a réin ag leirlinn Míchéal na focail teachtasteach chun manistíocht don dáhéamh agus sean deis beidir inis in Spórt a Hartó fécinn cadén plán a na harómidéin rud agus is do an ála haint isce hógant ar bord tá sé tethe gcónaí ansá i Cluiche agus beidir ag fécintar cuasaí well dhearfá le trí cúlín chun agus cúpla nómad fáca go raibh an cléthe seo ag Ard Mhacha agus sin cheist inis bhfuil rihanrás agus momentum agus an sway astra i bhábhar gún nGall agus denim semach go bhfuil begin céad cúig nómad eile Harbheith cinúnach in san caibhlann táirthe sa tá beag na galamh le haid cafisteach na pelle boutáin eile Eddie Cuthbert ón dún a dhéananig an gnó ríist agus dún nGall tógadh siad anna chrí anna bhisneach ar fad ón taspáintas cúig nómad Doirnach sin cé go raibh ar féhrú fuair héin a héin agus an breise an sothagóing i Cluiche well bhí sé going an tachtan sicata leis na fearbh dún nGall agus Ard Mhacha agus bhí kicking ag tastála go deire chun na fórna scarún Míchéal an cléthe díreach chomaitheansá an tachtan seo agus sin ceist meid bútóir ribh dhearra na himmerthansá nó an meid gá dultaí kickanna chun na fórna seo scarún Míchéal níl éon níatra go dtí seo agus anna chríoch a going. Nis is socha Ard Mhacha be sé de chuirna gceistin ar a héin bhí mar an áitfá bhí mar ag fécint ar an Craobh Hartló chun tosaigh ceir cúlín de Araspar agus é sin caiilte in san na nómadí agus go dtí na secondí Doirnacha agus beag díomá cinnte orthe leis sin. Leis sin an breise ní mór an scórna chéan tú de an ná mar bín fórna agus immerthirí ag tuirsú chuoinnig Amy Mackin immerthe den Páirc Ard Mhacha caiiliúnta se hiisiú go cinnte gur tú agus go leor athardénta ag an dáhéamh. Má se an fel catan ordan sa ríist i Cluiche agus deis ag na himmerthirí an dáhéamh Páirt fé Craobh a bhaint bouthúáin eile sellh cléadúir son ag dún nGall cearnach an sa dún taobh seo an seansá ag Naomh McLachlan is a bhí lárnach in crothú an cúil sin a réimsigh Tighearnach can sa léite go háfach ag Ard Mhacha agus teachtamach san tá Naomh Coleman tá si gimmert mar chríicnig siad in san tarna lehan son deis ag Cuireanna Dáil ruútha maith dhéanamh hís clíán fad na Páirc ar Dave Howell Dáil a gcónaí Ard Mhacha an ceann sa sleann héis le beidir bhfuil oscailt agus seans ar cúlín tá siad ceirclú machchan son brú teachtó chusantóirí gún nGall go machchan son agus Ard Mhacha siaran so go dtí séire quickly cléthe maithimar cosisiúd nis deis Caroline O'Hanlon Ard Mhacha na teoiricha á tairt uhaí agus se le fanastí quickly seachs láir hain siad an son an díile se Seán Gray agus Dervla Coleman for si anna chúlíon dómh in san tarna le
Coleman and Ish Dardvach and Elaine scored fecha go fóil. Insan chéad tréimhse down Brescia agus Marderm se bín sé dachar Tráchtaire scoring in down Brescia de gná. Roisin Mulligan. Iber Isteach agus Raigan son agus Shelf galore ón gaffisteach gabh leis ag Ard Mhacha ach ní léon deis scór go dtí seo. Leis a chuin seans Seánna Gray. Fécintar liagant tríd a chaimsú an son slua bud ard hangam go deo as cuasaí an count a congart an lína ach dír camada níl tá sé methe an lína. Má se bhí Shelf galore an son ag Ard Mhacha ach ag deir tris beidir Naomh go leis Shelf caiilte haar an lína agus dúna gála Tráchtaire an gcuéis na seolta ag na gona lechan sa. It's a tour in Gay Colleen and Brescia and so John McGallore and Darren Henry, Suzanne White, Favreau, the Cottermoo Corsi and so Kenson, Dulce Shearer, Father Dooming out. I guess I couldn't crave Idervan at Lohic and Doon, these two, if Idervan, these Fjar, no, Marvian Cavan, I guess Dooning Owl reached the chalk, better go Oscailt, Love and Ardenson, Raytor, Squeala, Lesh Nimmer, Dulleraig, I guess Shelvan Sonic, Suzanne White, Haval, she Dooning Owl like Darren Himmerha, pass Sheeran son. Desh, Dooning Owl, Shelvan Canadagus, and Tave Howl, Brood Street, Feckentville, Belach, Oscailte in Ard agus Ard Mhacha Nihimmerhóí Rain ag Tursú Ganéin Keston son Shelf Kamad Higoni ag Dúning Owl ag Tríl Coolín ag an count son Shakti Lava Anna Carr agus Deise Cashúd Ard Mhacha a chur ar an móthir boutáin eile. Ard Mhacha Tighearnach ein scór fós fecha in san tréimhse down Brescia atá going tá Cluiche an son tá Caroline O'Hanlon sínta Dish ag Ard Mhacha in sí eile hosnú Trascadú Roisin Mulligan ar Cluain an double le déanamh an son ceantach an mád leistigh den lína dír cumad leistigh chuna cearta harta an son ag Seánna Gray agus deisteach síos Cluiche son na Páirc inis. Seánna Gray Ard Mhacha. Rís Marderm immerthóraigh tuirsú ón dáhéamh tá gachra dorimh an tuchantá Tráchtaire agus anna chléthe ceannis na mána Gray bhola fé cahar. Ard Mhacha inis sa tóir ar an géad Coolín in an Brescia agus Stauna Trigley Quigley. Love Marinson agus Shelf Kamada Goni ag Ard Mhacha chance on scon on count sonic titim gardish actually love a cool bar going owl agus Claire Friel sauced Tráchtaire Ríis boutáin eile. Is Níl score fós fecha going agus Tráchtaire na scoring about na Ceannais Cacha in san chéad tréimhse down Brescia big luach tá mé rá leis le gach score obervad déantaigh Derv le Coleman agus kick Ceannais Johansson ag immerthór Cluain Ard Mhacha tré Caroline O'Hanlon agus reached Iglar Bjarne Sliagant tríd a gadíocht an son ag Dúning Owl agus tá misneach go cinnte chun Elaine Ceis Niamh McLaughlin an captain nor Hastín Canara McLaughlin duine cosúil chun seasamh an Ard a Cuimhe Ceann nó ní Cuimhe Ceann ach Leza Cunningham agus sin sleanathe tríd ag Dúning Owl bhfuil tarrant Sheer déint an son Jodie McFadden an Raytor a dul seach a bhí Cuthbert agus Cíime Ríist an son pass tu go trasna agus se bhí choristeach an son ar immerthór Dúning Owl agus cílíonn sé sin go méid kick Sarah going agus Peter deis ar scór Céile agus Suzanne White agus Cuimhin Coolín a fuair chun sin a hartar co-scór ag deire an gná ammansa i Glúnóis. Kenson a teachtasteach ó Suzanne White tá sí tréis bheith anna bhagadí seo Domhnach an maidir tras na búlta agus an Kenson i bhórhar Ard Mhacha agus ag Seánna Gray go deire glanta ó tá sé dechar tá sé chód dechar Tráchtaire scór in an Brescia mar bheith ag glór fiacail Circe agus Ard Mhacha inis i Tráchtaire Aoife Mackay. Bhfuil Canara bhfuil duine éigent chun seasamh agus lámh a chur an Arda agus ará tá mise chun an scór ála hosnú in san an Brescia. Deisinis tré Lard McConville. Brewer he showed McConville fós a dul bhfuil Cluiche Níl Derm Raytor pass to Las Mohanson agus Shantanis ag Niamh Henderson and counta Coristeach agus Haran Trasnon score Mohanson ag Niamh Henderson ag a deire an chéad scór in an Brescia ag Ard Mhacha ach bégan dómh Ibrú go dtíon don ceann áirithe sin anna chré Cíime Ríist an son iarracht Niamh Henderson. Trí Coolín déganis ag Ard Mhacha Cúil agus né Coolín Dúning Owl agus an farspar sin ag Coolín óháin boutáin eile. Dúning Owl inis tóir ar Dave eile ar scór dá go tain.
brew teachtal Ard Mhacha cínta son Naomh Henderson scored Díreach Aimse here in Dave Ella I tithe sheer agus a carúla lech costanta ach go deireadh an kick Sarah Gailte agus big chance in issue doing out vacant with slí eigen trí tá tas ón dílan sa I Páirc Tighearnach a Cluain Tráchtaire agus éile brahan sa sa Musca Tráchtaire agus hís Aaron Bark go cinnte. Trasnistí Evelyn McGinley. Oscailtí beidirnis ag go dúnang out agus spás an taobh sodin Páirc ag Naomh McLachlan Katie O'Donnell. Sheer isteach sa láir a hain siad agus Shonís tar ón pass Dernach a méthir stray an son ag dúnang out. Beidir tréis boga go dtí áit scórála. Pass Dernach ar stray lúsúnta gan isig Ard Mhacha seachún Ard Mhacha Mishnach acu críoch tréis an Cluain Dernach agus Rawa immerthóirí an sachan an scór a hógant ó bhí deis ar siúr an son ach iirecht a méthir stray an son ó Carina Dial cíime de rís an son pass atá seachú Ard Mhacha ach ag a deir iirecht Dial ar fóríl agus big dímá ar Ard Mhacha leis a gan son. Tighearnach an son Naomh McLachlan bhan in phobal dar nó captain na gan looking so trach núna agus beisidir glóir scór níl atra a Cluain amháin níl éon scór ó dhearg an am ag dúnang out agus cuimhin go bhór cool agus Cluain is na secondí Dernach a gabh leis chun sin go hart ar thó scór agus go dtí ann breise seachú inis Eva Gallagher Sláine tríd bit bhfuil deis antá ag dúnang out ar nas go dtí Eva Gallagher steach sa láir a hain siad tá immerthóir leistigh go glóir na Peile má cín siad agus ag go deire tá dóg séite an son ag an réitóir agus Cluiche feice agus tar sé sin seansaile antá do dúnang out cíimiid an son seileamh ag an immerthóir óg Katie Dowds agus ag go deire trasna go dtí Eva Gallagher a Cluiche de an réitóir agus tá kick séir eile an son ag Susan White cuining inis an counter go bhí gabh leis an spot chéine hit sé garad agus glant ag Ard Mhacha be sé ggéirigh neart níos mó chuir leis a gceann áthasa agus é róú Haran Chasnáin agus é sin déanta ag Susan White Tommy Coram bout amháin eile níl éon scarúnt na bhórna seo an sa Cluain Tráchtaire Susan White le Cluain ó chick séir agus cílíonn sé sin bout amháin eile nach bhfuil éon ní idir na bhórna seo agus an chéad tréimhse an breise teacht chun cainlíocht an sa nómod go lein na mar sin fácathe agus an dóthaobh a tart gachrad dá bhfuil an sa Tráchtaire. Ó seileadh búte go snasta an son ag Ard Mhacha agus Maeve McCambridge agus a ruúthairnis tá Naomh Henderson oscailtí spás istigh an son agus deis ag Ard Mhacha pass sin imethe trasna immerthóirí go leor ar nascadí Naomh Henderson imethe steach Haran Chasnáin cad é mar glúiseacht an son ag Ard Mhacha lús crinnes agus críoch úntaach ag Naomh Henderson agus iad gafa chun tosaigh go ríist cíime de ríist Ard Cormart an son agus an scóir go deire ag Naomh Henderson. Is an dó Cluain in san chéad tréimhse da breise ag Naomh Henderson ise ag seasamh sús go mór Ard Mhacha an sa Tráchtaire ach tá Mishnach freisin ag dúnang out agus iad ag ggéirigh an craobh a bhúd ar an nora hart lo bháile a ríist im líon an ceann na bristeach agus Ard Cluiche fad a going an sa Cluain op bhacha dhéanamh an san Jody McFadden ach an iling sin a dul an olpas den tamar fad McFadden fós le seileamh Métóir árá go raibh Cluiche an son agus be kick séir eile ag dúnang out agus cé eile ach Susan White cíimiid an son ag gearisteach an son bhí Jody McFadden raibh si dul éon áit ach ag go deir lábha go míid leach mór haimpelirthaí agus seo deis éas go maithrí séirfa ag Susan White tá si tréis dúnang out le chamad go mór san immert an sa leis an deasóg Haran Chasnáin agus táimid chum a ríist má se Bert a bhí ar chlár na scór in san chéad tréimhse dan breise Naomh Henderson le gá Cluain ó nimmert Ard Mhacha Susan White le gá cheann ó chick na séire agus an banán séide an sa sos táimid chum a ríist mar bhímar ag deire go Naomh táimid chum bout amháin eile ceithre Cluain déag a gcuine héna héindeag agus deis ag na himmerthóirí an dáthaobh blogga is go hógant agus an son beimiid ar náis leis an tarna den ómad na mar sin da breise ach na fórna fós ar cóscór an sa I Páirc Tighearnach a Cluain.
Sean Tischke á tógáil board ansa ag an dáhéamh agus déchúsná be cadé mar chaimhland, cadé mar cluiche Ceannais óla 2000 agus a 24 agus sin fós cóscór tris an chéad den nóma da breise ceiricúlín díag ag Ard Mhacha héna héindeag ag dúna gáil agus mar a bhí mé árá bín sé dachar teachtar scórna in an breise níachí mar a gá chúlín an taobh agus go dain immerthóir amháin ag scóráil den dáhéamh sé sin Niamh Henderson le gá chúlín ón immert Ard Mhacha agus Susan White Ard Cluiche tucha ag ban na Galabeg an soteach nó nuí agus gá chúlín ó Ceannais Éirice siút an réitor Eddie Cuthbert ón dún Tharnais Lord Páirc réig le tús a chuir leis an godile agus cáfis fós nach mé chom ag deire 8 agus má Harlín sé sin well be cicanna ag tastáil chun na fórna seo scar an dóna chéile. Is tas mar dermse mailte an sá i glúnóis an sá in san bosca Tráchtaire agus hís ar a barc a sé os ceann 50 Celsius a gcónaí agus leis na hirirtaí atá tucúthe ag na himmerthirí seo be si tucha tréachta féar na himmerthe rud nach bhfuil going ag an stad seo ná líród agus nó bhfuil ceanna going is an go bhfuil tam ag fannacht chuna chin tú go bhfuil gachtainna ins na háitecha gur chórdómh bheith agus an son fear an dún Cuthbert le tús a chur leis an denóm a Tighearnach an sa ag cluiche Ceannais seola céad seileh an son ag dún an gáil agus iad an eiste tóir ar chúlín beidir a churtha chun tosaigh iad tá siad dul sa tóir ar an cluiche in áiríar chuid bhd an nám ach déanamh dóthain fannacht insan mar seachuin is Amy Peil car deis leis an deasógan ceanta go hard agus Haran Seasnán cadé mar cúlín ag Amy Peil car ó Naomh Conall sár hús ag dún an gáil sa tarna tréifhse da breise Amy Peil car féhrú ach anna scóran sinna cé. Sure Dave Ella an fel bucha go mar chun tosaigh héna dóigh ag dún an gáil í gafa chun tosaigh agus den semach gur bhí sin na chéadúir sa cluiche gúil sé sin déantaá an sa teach núna. Tá mé dul scór ar scór le tamlín an sa Bart Naomh Tighearnach go glúnóis. Leis an obair le déanamh ag Ard Mhacha teach an tosaigh Seán Gray. Gach scór luachfar nó atá tas agus an breise agus mar sin agad. Idir an son go dtí Grace Ferguson agus isteach sa láir haine Ard Mhacha smachta go háling ag Niamh Coleman. Achtín Clíán agus boga maithe dhéanamh gcónaí ag Niamh Henderson an countsa ag casa bhfuil sé cumada leis dig. Well tá agus deis sa well raibh sé ar fóraí muir ará go raibh sé ar fóraí bhí sé críochna agus snasta ag Henderson agus dúm go raibh an fel díreach ribh sin imethe Haran lína cíimidirí sé sin cantan na teachtasteach agus ag a deire chuisteach sa líntáin ach an muir bhí sé díreach ar an spot agus bhí sé ag boga a cheang ó thaobh go taobh ará nó bhí sé sin Haran lína agus ag a deire ar fóraíl agus dún an fós an nútar cean cóngart an lína cumáid leiste an son go héifeachta ag Eva Gallagher brú an son ach go míidir lecha go deir an réitor agus deise le má se ag dún an gáil tá siad sásta agus stáid se cúlín chun na maithe John McNulty an banistóir nua dar nó go leor banistíocht dénta ar orna clubanna in nua an gáil ach seán chéad bhlína Ceannais Maxi Curna methe agus blianta maithe tucha ag a siúd chumá agus deise ríist ag dún an gáil tá brú an son agus cais ón fel sin go a Tharnais ag Ard Mhacha agus iad a teachta amachchanis go mar frihansaí teacht agus seileh an son ag Aoife Mackay brúnis ar gún an gáil titim siar Mackay fósadal síos tríd an lár passamach dín Clíán seansar cuasaí a choramú an son an count sin a métheisteach Haran Seasnán Grace Ferguson anna cúlína cisiúd agus a ríist táid ar cóscór. Anna chóirmart an son ag Ard Mhacha agus chochan boutáin eile ná a cúdeig a gona héna dóigh. Tugadh sé rudéigent inspiráideach ó ceannas na fórna seo chun na craobh seo a thar chlótha. Dún eile teachtamach boutáin eile. Himmerthirí a tuairt gachfuil an sa teach. Seileh mud is táchtaí inis agus dún an gáil a teach an tosaigh sé Niamh McLachlan an captéin agus ligathe dtithe son fad na Páirc a gceolais a chur dé ach a dul seach sa cúm an pass an McLachlan. Dún an gáil sé ceirclúach an son agus Ard Mhacha cosint Amy Peil car is sé fór an cúlín sa tarna tréifhse da breis an son
Dúna ngáil tá seansar scór eile iirecht Ard Tráchtaire ach Haimh na lámh deise agus fóríl seansa me strain son ag Amy Páirc car agus in áiríar an clé tá có teann mar seo gach seans ríhocht ag fad na talúnach bontáiste seileamh ar nasin son ag Dúna ngáil agus an passisteach go fada le Katie Dowds féimhrúin son réitó ará go raibh sé sin míad leathach agus tá an kick séir bronta ar a Dúna ngáil an tógáineach an son Katie Dowds cad é mar cléthe atá imircéad ar nó bhí sé an sos na miúnar cúpla seachtain ó chin cléthe chail Dúna ngáil i gcuine an chabháin ach tá a crí agus a hanam tucad an i gceansaíonn sa tránóna agus anathe spántas ag Katie Dowds. Seileamh a gcónaí ag Dúna ngáil agus Amy Páirc car. Spás beidir las mahansa imar tuairsú an dáhéh Tara Hegarty garisteach an bhfuil seansar scór ag Dúna ngáil an ceansan Ibraheisteach agus Ibrathe thar an trasnáin Hegarty a crothig agus beisiad sásta Cúlain a bheithe cá an ceansa ag Eva Gallagher an tarna ceanna siúdan sa tránóna Hegarty a crothig agus Gallagher a críicnig agus tá Dúna ngáil a ríist gafa Cúlain chun tosaigh héna 30 nóda 50. Is an tána go bhacht a gcónaí ansá agus réiteoirnis ag míú déchúis an cinine sin a bheith tóca ach an kick amach le teacht ag Ard Mhacha Anna Carr. She's tríd an lár go fada le Caroline O'Hanlon agus an obair le déanamh inis ag Ard Mhacha scór a ghaimsú. Cúlain chun deirg se chuinis Corina Dial. Seanna tríd an son agus Shelvan Rudas táchtí deisiantá ag Ard Mhacha an ceansan ag go hárdach ag casa. Leistigh den cúla cad é mar Cúlain an son ag Lauren McConville bhí si féimhrú damananta ach in slí éigent agus ar chuma éigent Jairg le an ceantan a chasa leistigh den cúla cíimiid a ríist sár kick an son ag Lauren McConville na fórna cotham a ríist. Bheadh sé dechar de Péirc chailig an sa tránóna bris a crí chuoinnig nó raimid raigtín comórtas ile éireann ar bound beag na bútóirí an grúpa A leis an bhí agus le Tibredáran agus na cailtóirí an sa tránóna beisiad in grúpa B agus beisiad le Portláirg agus le Kiri. Ins na cúigi eile bhfuil thug Kiri an lá leotha in éig gona chorcaí ag le ceannis na mún an teachtain se chatte bhí an lámh an uachtar ag an ghailmh ar bhuió agus darnó man an hard cathrach ártha clia I gceannas ar chun dynamí ag le ceannis lein ach an Tighearnach tá sé tar drama agus drama go deire an sa in Cluiche agus godí seo le 3 nómad agus cúpla second mar sin fácha tá na fórna fós ar có scór ar nád a séideag a gona héna 30. Dúna ngáil se leh beidir go néanaach scóráin eile an gó ach ann fós le dul nuair méid kicna testáil chun na fórna seo scarúntóna chéile. Tara Hegarty teach síos an Clíán agus dáhéh mar derm se tart go héanrad ag tuirsú Susan White cad é mar cléigh Susan White Cluiche an son agus tuga sí héin an ceanta. Ceantar níos sia ón cúil na mar bhí chugus an kickan eile go dtí seo ach é sin ráite tá si istrig le hí féin gan I cheist ar bithint sa Tráchtaire agus deis má se Dúna ngáil le chuir an tosaigh báthháin eile. Is Susan White agus an deasóg an tam áirithe sa brú iarthaí an ceansa go hard ach ar thaobh na lámh deise agus ar fóríl agus tharraing sí rud éigent an son cumán nuair bhúil sin ceansa tá sí mé síos sínta gortathe agus mailbheag le bheith ar cuasaí an son cumá. Gortú ag chuiristeach ar Susan White tá sí tréis a bheith arás ar fad Tráchtaire na cíimiid an son an kick ag teacht ach an second nuair hurling sí hiic sí gur rud ag an strachathe agus píon agus gortú inis a choráiste. Mailbheag in san nimir gcónaí ach réiteoir ag fearann son ní nó sin clog a ríist go dtí na gatainine go bra an amach an tá Susan White ag boga I gcónaí agus mar dermse go nómad fácha bhfuil scór a tharthach buad a ceachtardas na fórna sinnaíon ceise chun deirh le Coleman ach tin Clíán Shelvan son ag Ard Mhacha gcónaí agus Aoife Mackay clú maithimar cisiúdan sa tránóna. Is dul go néanaach scórbháin eile an gó ansá. Táimid amacht ach bhfuil
Immerhor, no Dinagant, Canner, able to love a Cornarda, agus an scóir sin a Hogan to make kicking ag pastáil, and saw a Páirc Tighearnach bhí Cluiche dochreid an Tráchtaire Chicata, Cluiche na seachtainna seo díreach chomá, agus gan dada réachar idir na fórna dín Cluiche an so. Sean Gray. Sin táimid amach do gcónaí, agus na fórna fós chó scóir mar bhíidir. Mion Minic Iroch and Cluiche, better go Shanson saw, Ag Ard Mhacha Garrett and son to Aoife McCoy will Cluiche and son Sha, agus déach sé seo a bheith Ciannach. Dúnang ála Aragónach ní léon ceist fé, Címadarí Shellaveg McCoy a love sin an order fad, more timepel Bhuinéil and son Roisin Rogers a driblód, agus tá Cartabui, agus tá sí an son Mardermse Imahan son, agus Roisin Rogers le Cartabui ach níos táchtaí ná aon radile. And kicks here and nish. Ag Ard Mhacha agus Seannais Cluain a bhuachach an Craobh seo dóibh. Sin réiteoir I cinnte go bhfuil sé tócha an spotted cart. Sí I bhir fé cahar, níomh rial a thógadh an countsa. Kick táchtach. Deis a cid Ard Mhacha an countsa, seorathe Haran Trasnáin. Scór Ciannach an son. Ag Ard Mhacha, cad é mar iirecht an son. Ag níomh rial agus tá Dúnang áil féhrú Ard Mhacha contostig níomh rial leis an gúlín ortha son agus cílín sé sin gúil si Cluain contostig an son táimid amach an so nád a seachtaigh I gona héana tríd ag Cluain idir na fórna agus an fear spár sin agus an buntáiste ag Ard Mhacha Táilidir Cluiche na bliana Chicata Cuine go raibh ceithre Cluain contostig agus trí nómad fácha ag deir na himar an so Héana Gamar, Dúnang áil agus an breise an sogaing I glúnó sin is caiic. Dúnang áil an fel a bhoga có tapig agus gur féidir an lán Cluain is Abigail Temple a Soko Tráchtaire. Tá sin fel a bhrúar aig, tarn siar an son. Agus ag deire. Siad a cumad agus é a bhrú contosig Cluain idir na fórna gcónaí an so I Páirc Tighearnach a glúnó sa tas. Agus Craobh Uladh Angus na bútóirí Dúnang áil féhrú an son, tá kick Sarah le gnóth an son ag Katie Dowds, de Dúnang áil agus siar hain si dín cúlbára. Claire Free le teachtamach is caiith gachtainna brú contosig do Dúnang áil. Abigail Temple a Soko, bout of eile. Ibre Haraig, Immerhor ag tuirsú ón dáhaven, so Eva Gallagher for sin cúpla Cluain má gan éon ceis. Gallagher fós a brú contosig, dos na Connalig. Ní féidir de húla a bhaint den Cluiche Shellaveg gcónaí an son ag Jodie McFadden will kick Sayre agus tá a Darren Réiteoir. Agus an beidir bhfuil sé róad mo ón cúl agus Niamh McLaughlin Canara agus captain na fórna árá le gach duine dá bhfuil aá brú contosig mar tuigeann siad inis caiisiad an count an a chuirteach imime Ceannóga agus fécant an féidir a Dinagant Third fé Shellavh iirecht ard ag turlinn stigan son Shellavh an rud is táchtaí ag Praba agus kick da a cúgan so má tá drama go deire an so bí I glúnós mar go bhfuil sé seo I dul síostí na secondí deirneacha agus kick cúig féidir agus dahead an son ag Dúnang áil 7 Cluain déag ag Ard Mhacha cúil agus 3 Cluain déag ag Dúnang áil cad é mar drama go deire Eddie Cuthbert an réiteoir ag leirtan son agus cóirla á chur Aoife McCoy mé léon ceisna go méid seansamháin eile ag Dúnang áil agus take amach an countsa Hogan McLaughlin stom go mé sé gúrig le ní McLaughlin ach gur Amy Peil car atá ann tá si chunéis níl sé sin búlt go má níl sé búlt go má agus sin an bunán sétan so Ard Mhacha I gceannas ag a deire hastig ann breise a Cluain atra go deire brise críd a Dúnang áil thugad gachra dar bhunta ach ag a deire scór déanaach ag níomh rial a thug an buntáiste do Cluain amháin so Ard Mhacha nád a seachtaigh ag Ard Mhacha héna trídig ag Dúnang áil sár cluiche sár críoch ach an lábhanúachtar ag a deire ag Ard Mhacha agus tá Craobh Tighearnach cuining bhúidir 3 Craobh as a chéile 2020, 2022 nu 2021 agus 2022 Bhí an lábhanúachtar ag Dúnang áil in Nora ach im líana tréis sár caimhlann go deo ag glúnós hastig an breise agus an scórdéirnach ag níomh rial ag tartan bua d'Ard Mhacha nád a seachtaigh le héana trídeag cógáir agus le Ard Mhacha.
Hori on Dáhéh Tráchtaire ag Céalóra agus Tighearnach medís hí tasaun, hí tanasaun, hí scórna, hí deisina cailte ach hí ard thespántas on Dáhéh an sá gan éon cheist I Páirc Tighearnach a Cluiche agus dachar do gúna gáil mar shrididir go dtí deire agus Hernan Cathy Heron agus an son Cluain an co-scóric Susan White ag deire go Naomh Ann breise chuidir Cluain Cluain scóir Niamh Henderson, Suzanne White, Niamh Henderson, Suzanne White agus iad Commentator Kate Denomad agus an son it's Tarna Denomad, Amy Boyle Carr, Grace Ferguson, Eva Gallagher, Lauren McConville agus iad Corran Aríist ach Niamh Riel leis an kick Tighearnach sin ón Mhuile Saor, Féhrú agus an lámh an Uachtar ag fuireann Gregory McGonagall. Se be de Céalóra go maidin ach tuigeann siad inis agus tuigeann dúna ngáil comá ó thaobh an grúpa a bheith siad in san Comórtas Críomha so na bútóirí sé sin Ard Mhacha be siad le Tibredáin agus le cúnta na mí in grúpa A agus an son ar David. Fada le Amy Boyle Carr, Shelf Bailithe, Mark Colúdar an son tá Grace Ferguson, Boyle Carr dul isteach ag a Deirtáisí Sás an Cluain a Hógant, Dígrasnatí quickly, agus Deisir Cluain an Countson, Ibrithe Staach, Haran Trasnán, Sár Coimerton son, ag Ard Mhacha a dul ó chuine go duine, agus taíocht a mohan son inis, ag Ard Mhacha agus go leor imreóirí, Deisiansá ar Cluain, Haran Trasnán, Niamh Coleman ag a deire, agus iad é brise tríd seansar Cluain, sin an difriocht atra, Scór mahan son Aríist, ag Ard Mhacha agus Ard Creachan son. Cíimiid Aríist, ní Niamh Henderson, Cowardí, tagann Tighearnach an son, Deis leis go tógan count son i Tráchtaire Ard Mhacha, Sár Cluain an son, ag Amy Machan, Niamh Carwell Shanson son, ag dúna ngáil, scór éigean tá gáil ag tús an dair le an count son Aríist, Imeisteach agus Haran Trasnán, Hastig sé sin go dó son ag Haran Trasnán an count son Imeisteach, ó Brúan son ar Ard Mhacha, Shelf ag dúna ngáil agus ag a deir an count son Imeisteach, Haran Trasnán, Praban na Líród an son, Ard Mhacha ag Tisham Shear in a Nifric an son, agus ag a deir an count son Imeisteach, agus Haran Trasnán, scór maithig Suzanne White, agus Ard Mhacha isir Dave Ella, beidir bhfuil seans cosisiúdar scór an count son ag Casa agus ag Casa Haran Trasnán, cad é mar Cluain ag Kelly man. Tóiste go maith. Dí imime Carnóga beidir bhfuil oscailt an sá ag Ard Mhacha an count son, Lena Dorn Haran Trasnán ag Niamh Henderson, well déine sé sin an gó. Bríd amach go deir Niamh Henderson. Writing Horig Lurg, the Peil ag a Derville Coleman and Ira to Kishud, Haran Trasnán agus beidir gur sin puinte agus in Ceannach Choiristeach dí imime Carnóga, bhfuil seansan sá ag dúna ngáil ar cúil tá sé Tighearnach Imeisteach agus tá cúil ag a deire ag dúna ngáil agus seachún Suzanne White Imeisteach, Haran Trasnán agus a Hiarna Domhnach ar cóscór cé a credice sin. Dul bhfuil Cluiche Níl Dermator. Pass to last mahan son agus seansan is ag Niamh Henderson and Countsa, Choiristeach agus Haran Trasnán, scór mahan son ag Niamh Henderson, Stigan son agus Deis ag Ard Mhacha pass sin imithe Trasna, imreóirí go leor Harnach go dtí Niamh Henderson Imeisteach, Haran Trasnán, cad é mar glúiseach san mar seachúin is Amy Boyle Carr, Deis leis an dasógan Countsa go hard agus Haran Trasnán, cad é mar Cluain ag hán seansar cuasaí Corramú an son an count sin, Imeisteach, Haran Trasnán, Grace Ferguson, Anna Cluain a Cashod, agus Aríist, Táimid ar cós Dáhéh, Tara Hegarty, Gary Stachansa, bhfuil seansar, scór ag dúna ngáil an count son Ibrithe Staach, agus Ibrithe, Haran Trasnán, Hegarty a Crothig, agus tríd an son, agus Shelf an rudas táchtí, Deisiansá, ag Ard Mhacha an count son go hardach ag Casa, leistig den cúla, cad é mar Cluain an son, ag Lauren a thógadh an count son. Kick táchtach, Deis a cid Ard Mhacha an count son, Seoirithe Haran Trasnán, scór Ceannach an son, ag Ard Mhacha.